Kedam tang chitini phaing koyarni nijangkar bianglong kheroni kopili mondol congress committee sa hemalong pherangkia mai kangni non hejong monsama lamdon kache tolong kejong pon close 2.2 2.3 lapen 3.3 puthak chedondun thekthe pusi westkar bianglong district congress committee mai phu sar thegram sa pen ningjepon Kedam tang chitini phai player ni song truck heleke ora song state sarkar lapen central sarkarang bong monsama lamdon che tokponlo bonta bangso lamdon kache tolong kejong pon close 2.3 2.2 lapen 3.3 bangke lamdon kache to tum lapen KAC kachare tum ansi chedondun chon bonta karbianglong hamphang song pandang lok rada tum do anta kachedondun ave pusi WKADCC mai phu sarthegram sapen jepon alang itum che tok dam dipunang chililelang pena kaprek lokacharya song lapena kaprek a political song tumanta hangjoang hai lapena kaprek ke thek kire ilitum karbiatum jitu ilitum ininga che thek kere atum stame hala saputak alamdon putak chok chip ke paklang lo ke chok pa mga matro hala ka che tok song frok atum la pen karbiang lo autonomous council atum hala so ka che tok pen lo ke nilitum west karbiang lo congress in penta chini lo jela ke ilitum 6 dola jakong ke pa phuklo po bangke nilitum chini lo lamdona bangke nilitum ta kroilo bonta lamdon ka che to men pen 6 schedule ka pa phuga bangke nilitum kroin e Lanparta ASDCR ni MOU long nangiduna jakong anta Assam Sarkar phansi chihodai thu atlo pusi WKADCC mai phu sarthegram sapen jepon litum chini alang dum ke nang ye bang ke la kut mane kuti suri si komantu si tangka kerang nang ke li si karbiang autonomous council tu ka che thak long dak ma hala sojo ne alang tu hajatta langam de del hola yu 6 idul pa phuk dak kwanta lasi hala bang ke litum ka phire me pini la so bangke nang lutchok lo la sialang litum la so bangke nilitum kongresain pen bisame phiri diklo la sona kam bangke nilitum kongresain pen bangke alang litum kachok claim lake bangkar bisaram the sonsi mane bipan ke the kachekrong vuma kona thorong posonsi arni se agreement along bangke tarik jitu fee agreement along bangke la sonche plang der lo lasila sojone hangjong ailo lasila sojone movement kisuman claim lo ala sojone ajha tuman arrest lo Karbianglong Autonomous Council long kaching thura mudu anabangke KAC principal secretary ahin pensi do an pangrumsi deputy commissioner phansi japong pi atlo pusi WKADCC kongtun bang horen kroni hangpen ninjepon la 6 schedule along 30 departments of power ke do an la bangke Karbianglong Autonomous Council a principal secretary si DC Phan power PF ko development akam an power PF ko west Karbianglong te west Karbianglong DC Karbianglong te hala Karbianglong DC deputy commissioner lasi ka do we development akam lang ko an pena phi the principal secretary Phan laso report ti people lasi ladak action opison sikani ma laso ko pc claim la detail tokte lapen la 6 schedule power bang Deputy Commissioner Bhan Pidatlo, Deputy Commissioner Bhan Bangke lake Council Andar Kali, lake State Government Agency Chonat. Kheroni pen Mohanteron Karbianglong Live.